Þroski og geta barna. Þessi fyrirlestur er upptalning á því hvað barna á geta gert á hverju aldursskeiði. Og muna, þetta er aðeins gróf upptalning, þetta er listi, unnið upp úr lista frá landlækni og þetta er gróf upptalning þannig að sum börn geta meira, sum börn geta minna á þessu sama tíma. Byrjum á 0 til 3 mánaða. Barnið getur spriklað, byrjar að velta sér upp á hliðarnar, það heldur höfði, það snýr höfði að hlut og fylgir eftir með augunum, það snýr höfði í átt að hljóði við eyra, gripið er farið að þroskast, það heldur hlut sem er settur í hönd þess, grætur, hjalar og brosir, er regla kennst á matmálstíma og svefntíma. 6 mánaða er barnið farið að sprikla, það veltir sér yfir á maga og bak, það grípur hluti, það flytur á milli handa. Er ekki alltaf með það í sömu hendi eða heldur utan með báðum höndum. Setur allt upp í munnin, byrjar að sitja með stuðningi, tillir vel í fætur, dansar á tánum. Það lítur í átt að hljóði, gerir greinamenn á fólki sem það þekkir og ókunnugum, brosir við spegilmenn sinni, bablar, byrjar að tyggja og fyrsta tönnin birtist. Getur verið fyrir eða seinna. Sumbörn er ekki komin eina tönnu 6 mánaða, menn önnur er komin með fyrstu tönnina fyrir 3 mánaða aldur. Þetta bara misjafnt. 9 mánaða, barði getur sest upp og situr óstutt, það skríður, getur toga sig upp til að standa, stendur við húsgögnað með hjálp, segir mamma, pappa, eða papp eða eitthvað svona létt, drekkur úr bolla með hjálp, tínur upp í sig til dæmis brauðbita, notar vísifingur og þumal, svona skæragrip. Við einsás aldur stendur barnið upp sjálft, það tekur fyrstu skrefin, reynir að setja eitt kubb ofan á annan og það næstum hægt að skoða dót með munninum. Það setur ekki lengur alla hluti upp í munnin og kannar það þannig. Drekkur sjálft úr bolla, reynir að borða sjálft með skeið, segir nokkur orð og skilur einföld fyrirmæli. Við 2 ára aldur hleypur og fer í stiga, eitt trepp í einu, getur gengið aftur á bak, snýr hnöppum og hurðar húnum, skrúfar lok af dósum, borða sjálft. Hjálpar til við að klæða sig, fer í og úr buxum, sokkum og skóm, hlustar á sögum, bendir á myndir og fletti blaðsíðum, byrjar að mynda setningar og venst á kopp. Við 4 ára aldur lærir að telja, segir sögur og fyrir hlutverkjaleiki, teiknar myndir og finnst gaman að klippa og líma, fyrir skemmtilegt í fjörmiklum leikjum, getur verið glannalegt, heldur athyglinni í stuttan tíma og hefur ekkert tímaskinn, hjólar á þríhjóli og fer sjálft á klósett. Við 6 ára aldur, barnið er forvitið og sífellt í leita ævintýrum, missir auðveldlega athyglina, getur ekki lagt rétt mat á fjarlægð og hraða bíls, sér ekki alltaf fyrir afleiðingar gjörðu sinna. Við 9 ára, áttar sig betur á umferðinni og auðveldra með að leggja mat á hana, almennt ábyrgara en þarf þó stöðuga tilsögn og eftirlit, getur verið áhrifagjarnt og láti vinina plata sig út í eitthvað sem er ekki skynsalegt. Við 12 ára aldur reynir að standa fast á sínu og vera sjálfstæðara. Barnið er líkamlega sterkara og hreyfingar þess eru orðnar samhæðari, hefur góðan og betri skilning eða betri skilning á afleiðingum gjörða sinna. Og við 15 ára, barnið upplifir miklar líkamlegar og tilfinningalega breytingar. Þar sem úlingum finnst þeir gjarnan þurfa að vera eins og vinirnir eru þeir oft undir áhrifum frá þeim. Barnið getur verið mjög skynsamt einn daginn en mjög hvatvíst þann næsta. Úlingarnir reyna sumir að komast eins langt og þeir geta í að ákveða hvað sé best fyrir þá sjálfa. Það er þó foreldrarnir sem ber ábyrgð á öryggi og velferð þeirra ennþá. Og muna, þetta er grófur listi, þetta er ekki það sem að nákvæmlega barn á að geta þegar það verður nær þessum aldrei heldur, þetta er svona það bil. Og þessi hérna, fyrirlestur byggir eða upptaling byggir á svona lista frá landlækni og þetta er náttúrulega frekar gróft en þið skiljið hvað er verið að fara. Takk fyrir.